Dè mar a togadh am balach, tha fhios agad, am balach a tha a' dol thart air Rinn na Mòna an sin, cén dòigh air togadh e sin? Uill, sna daichidí, tha mi a' dèanamh, tha e greanta air ceann de na clachan sin, an dáta. But tha mi a' dèanamh gur 46. Obair a bha air làimh aig a' Chomhairle Contae san àm, agus d'fhostaich daoine àiteil le dhol am bun an cineál seo oibre. O tharla gur thart air an chladach a tha seo, bha orthu daingniú a dhèanamh air an seann bhalach ionas nach titeadh e a-steach san làn-mhara agus nach biodh an fhairge de shìor ag ithe air shiubhal an talamh. Bheartaich iad mar sin balla cloiche a thogail thart air, a chuireadh an aghaidh sin. Agus rachaidh muid sìos mar sin níos moille a-nis gu bhfeicfidh muid fianaise càit an tàinig na clocha seo às. Ach gu bunasach, baineadh air an taobh a bhos iad agus tugadh a' mhòr-chuid anonn. Clocha mòra ceàrnagacha don mhòr-chuid. Agus sin slighe a bh' aca, no bha barra de mhiotal iarainn an tugtaí an craighreann air, no an crò-iarann. Bha fear amháin, chuireadh e sin sìos air mullach na carraige. Bha beirt fhear an sin, òrd mòr aig achan fhear aca, agus buille an aghaidh an bhuille eile, agus am fear coinneal a' chraighreann a chasadh thart agus a' cur uisge a-steach sa pholl lena choinneal tais agus ghearradh an chloch níos fheàrr air an dòigh sin. Bha sé fosta de bhuaidh aig cuid de na daoine agus bha iad ábalta an chloch a leughadh, mar a deirtear. Yeah. Cén treo a robh snàithidh na cloiche, cén treo a robh an snàth a' dol sa chloch, ionas lena aimsiú agus le na poill a chur sìos san àite cheart, sa dòigh gum briseadh an chloch air scoilt nàdarra mar sin. Na clocha a bhiodh an ùsaid air na bòithre, ùsaid na clocha sin an dèanamh nan taighean fosta? Tha sin le faiceall fosta, ach rud beag cuardach a dhèanamh. Gu minig, ma tha fhios agad cò bheil teach cloiche, gu dìreach, dam biodh cloch aig an taobh an tiocfadh a' charail gu furasta, sin an àite an tógfainn a' chloch às. Ní rachadh iad às baile air an adhbhar gur obair làmh a bhith an seo, obair chruaidh, obair chrom. Agus gu minig, ma chuartann tu thart air an teach, agus gheibh muid fianaise air sin fosta gu math, tchì thu àiteachan a robh air carail clocha a-mach às, tchì thu fosta am fuíollach air feadh an dèidh, air adhbhar amháin no air adhbhar eile, ní robh maith sa chloch, bha sé ro mhòr, ní robh cruth ceart, agus tchì thu an sin aghaidh, gu bheil aghaidh air a' chloch, dàla na bachtaidh, bheil fhios agad, bha bachd ann, agus ghearradh iad siar leotha gu dtí gun robh an saigh aca. An robh na clocha às Rann na Feirste, an robh iad sin an ùsaid an àite air bith eile seachas, tha fhios agad, air a' bhaile seo? Ní mheasaim e, chan eil fianais air bith agam air sin. Measaim gu dìreach gur bhain siad de rèir mar a bha na clocha a dhìth orra fhèin.